matuka make magigayo mugavana bwe county ya Nyamira omosika mumyaribo komira nago soko twari gikaro na aba MCA kurwa ase county eyo abanyatuka babago chaba MCA bonse 20 nigo igetambuka Kenya kabaga gotogigwa naba egati yabara ikurwa ase county eyo munanege togera chikunyara kabaga koyana kia amagendero aya niganya kabaga nikori tukulia lero asomo yagabwe birero hinyara kubwikiranwa amo no munogeri kosomo speaker bwe bunge county eyo mosika Thaddeus Nyabaro nabo igo omwana siasa James Kimoni kurwa ase county ya Nyamira munagotume ulikito fatika Disemba amatuko amake maigayaba MCA ba Nyamira kuhomerana n'umugavana unyamira omosike Amos Nyaribo nigo umwana siasa oyobo igore umuengineer James Kimoni kurwase county ya Nyamira abatogirie aba MCA baiga ase ugucha kwabamo na gukwanira amagenderero a Nyamira kurende nigatebire buna nigo enganeye yanyarekanire ekero ebiro byatigaire ebike eryo toike asobochori bonene. Our speaker, nataka kusema nimefurahia kuona akileta umoja wa MCA wetu wa Nyamira County. Lakini tatizo niko nayo juu ya hiyo ni moja tu, wakati umekwisha. Umatokole kazi. Next year ni chukura tule no inga munu bachakire kamuni rero tazi no era tachagete. Ensema yaye omonogeri bwe bunge ya Nyamira omosike Thaddeus Nyabaro nigo atebire asingakeye nigo aba MCA bonse ba Nyamira bateneine bokongu asokwene buna emirimo yabo bayakorire batanyegeriwe nkera endeyonsi wiki yaitete. Nashukuru sana aba MCA bali bachorire boss 20 ko batebimbiye mono asoko irege tambokero na guikerana no mugavana na kugamba mangana ya magenderero na procurement each project kiriba begete budget. Nyamira County government is now stable and united with the county assembly doing its role as oversight and legislation. Other things of development implementation still remains with the governor. We have provided a very conducive atmosphere, and we promise that things are going to change and things are now working than before. Umuengineer James Kimoni igo arekana komocha oborai bwaye omugavana Nyaribo nagoteba buna nigo ingakia ikire yobunjuriria bobwene takwenekwa Nyamira bakomorwan mwakati gakore gasi yaye arage kiara ige saroche Kimoni da ko charendenere mokirkorwo asa enera acha mokonye mugambe nere gotini korwani onde. Nataka kusema wakati ule ukifika nikitoka kwa ofisi yangu ile nasimamia ya Kenya nitakuja kugombania kiti ya ugavana Nyamira. Ayaiga niga yakwana asumenyiga bwebirero asekenyero kya sere imeye wodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango aboigo chinsemo chaibucha imeye wodi ya Bugichora ebunge ya West Mugirango asumenyiga onde bwebirero abwase engwana buna omugichora nere oisanire kurae county ya Nyamira buno mugavana ya ewari bagariaye obo deputy mogo konyo mu bichora twabere to kunya guichoreria abantu bakonya kominyoka abandi mwe bana n'iki probox bakominyoka gucha bade banguri bale chikura lakini obo deputy bako ba bono iga omo gichoro isanire omo gichoro beire nero ko egwekero kyo bugabana abagichora babeire obuchumbe babetyo obuchumbe abagichora twabeire obo senator mungane ta obo senator twabeire obo deputy omo chimigu ito mo deputy oyibono bazereti na lero ichoreti kabugeria mbweli yago itakonya go itagezona na mabuta mbali komwa abagichora baminto 2027 ndobwate destiny hingo reporter Getembe kuraiga se county ya Nyamira injefa tigad Disemba